Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklara, özellikle de Medusa, lanetli güzellik ve trajik kader başlıklı metne odaklanarak Yunan mitolojisinin en bilinen ama belki de en yanlış anlaşılan figürlerinden birini konuşacağız. Medusa. Evet, Medusa gerçekten de çok katmanlı bir figür. Çoğumuz onu baktığı kişiyi taşa çeviren o yılan saçlı canavar olarak biliyoruz, değil mi? Ama biz bugün biraz daha derine ineceğiz. Onun hikayesindeki trajediyi, uğradığı haksızlığı ve bir kurban olarak portresini, aynı zamanda taşıdığı o karmaşık sembolizmi anlamaya çalışacağız. Kesinlikle. Zaten Medusa mitinin günümüzde bile bu kadar güçlü olmasının nedeni de bu bence. Yani binlerce yıl önce anlatılmış bir hikaye, nasıl oluyor da adalet, haksızlık, güç, dönüşüm gibi temalarla bugün hala bize bir şeyler söylüyor. Bu çok etkileyici. Evet. Peki, en baştan alalım isterseniz. Kaynaklar Medusa'nın başlangıçta nasıl biri olduğunu anlatıyor. Gorgon kardeşler var, 3 tane. Evet, Steno, Euryale ve Medusa. İşte onlardan bahsediyorum. Medusa'nın diğer ikisinden bir farkı varmış sanırım. Aynen öyle. Kaynaklar Steno ve Euryale'nin ölümsüz olduğunu ama Medusa'nın ilginç bir şekilde ölümlü doğduğunu belirtiyor. Bu önemli bir detay aslında ve başlangıçta bir canavar falan değil, tam tersine olağanüstü, yani dillere destan bir güzelliğe sahip genç bir kadın. Sadece güzel değil, aynı zamanda dindar biri, değil mi? Kendini tanrıça Athena'ya adamış. Evet. Athena'nın tapınağında rahibe olarak hizmet ediyor ve en önemlisi orada bir iffet yemini etmiş. Yani kendini tamamen tanrıcasına adamış bir hayat sürdürüyor aslında. Ama sonra işler değişiyor. Bu güzellik başına dert açıyor sanırım. Maalesef aynen öyle oluyor. Güzelliği deniz tanrısı Poseidon'un dikkatini çekiyor ve mitin en trajik kırılma noktalarından biri burada yaşanıyor. Poseidon hem de Athena'nın o kutsal kabul edilen tapınağının içinde Medusa'nın yeminini falan hiçe sayarak ona zorla sahip oluyor. Tapınağın içinde mi? Bu inanılmaz bir saygısızlık. Hem tanrıçaya hem de Medusa'ya karşı. Kesinlikle. Yani düşünsenize, en güvende olması gereken yerde adanmış olduğu tanrıçanın kutsal mekanında böyle bir saldırıya uğruyor. Bu sadece fiziksel bir saldırı değil, aynı zamanda ruhsal bir yıkım, masumiyetinin tamamen yok edilmesi anlamına geliyor. İşte burası gerçekten çok kafa karıştırıcı ve aslında sinir bozucu. Athena bu duruma nasıl tepki veriyor? Yani kendi tapınağında yaşanan bu korkunç olaya karşı ne yapıyor? Mantıken Poseidon'a öfkelenmemesi gerekmez mi? Gerekirdi, değil mi? Ama mit öyle anlatmıyor. Kaynaklara baktığımızda Athena'nın öfkesinin oklarının asıl saldırgan, yani güçlü tanrı Poseidon yerine kurban olan ölümlü rahibesi Medusa'ya döndüğünü görüyoruz. Bu gerçekten de çok çarpıcı. Ama neden? Neden Medusa? Yani bunun mantıklı bir açıklaması var mı mitolojide? Şöyle diyeyim, bu durum mitolojide ve maalesef dedik ya günümüzde de gördüğümüz o kurbanı suçlama mekanizmasının belki de en bilinen örneklerinden biri. Athena neden bunu yapıyor? Belki tapınağının kirletildiği düşüncesiyle baş edemiyor, belki Poseidon gibi bir tanrıyla doğrudan yüzleşmekten çekiniyor, belki de öfkesini boşaltacak daha kolay bir hedef arıyor. Ve o hedef güçsüz olan, ölümlü olan Medusa oluyor. Ve cezası da korkunç. Yani sadece basit bir ceza değil. Hiç değil, tam bir dönüşüm, bir lanet aslında. Medusa'nın o güzelim saçları, övgüler alan saçları, canlı, zehirli yılanlara dönüşüyor. Gözler artık baktığı her canlıyı taşa çeviren ölümcül bir silaha dönüşüyor. Teni ise soğuk, pullu bir canavar derisine bürünüyor. Yani güzelliği onun laneti haline geliyor. Ve bununla da kalmıyor, sürgün ediliyor, değil mi? Evet, bu korkunç dönüşümden sonra toplumdan tamamen dışlanıyor. Diğer iki Gorgon kardeşiyle birlikte insanların ulaşamayacağı uzak, ıssız bir adadaki bir mağaraya sürülüyor. Artık yalnız, dışlanmış ve bir canavar olarak damgalanmış durumda. Ne kadar büyük bir trajedi. Başlangıçtaki o masum rahibeden eser kalmıyor. Yıllar sonra da sahneye Perseus çıkıyor. Evet, yıllar geçiyor ve hikayeye yeni bir karakter dahil oluyor. Kahraman Perseus. Ona verilen bir görev var. Medusa'yı bulup öldürmek ve başını getirmek. Ama bu imkansız gibi bir görev, yani
taşa çeviren bir bakıştan bahsediyoruz. Nasıl başa çıkacak bununla? İşte orada tanrısal yardımlar devreye giriyor. Kaynaklar, Perseus'un bu görevde yalnız olmadığını, tanrıların onu epey desteklediğini anlatıyor. Hermes'ten uçmasını sağlayan kanatlı sandaletler alıyor, Hades'ten onu görünmez yapan bir miğfer. Görünmezlik miğferi mi? Vay canına. Evet, oldukça işe yarar bir hediye. Sonra Athena'dan parlak, ayna gibi bir kalkan ve demirci tanrı Hephaistos'tan da çok keskin, özel bir kılıç alıyor. Yani anlayacağınız tam teşekküllü bir donanımla yola çıkıyor. Bayağı hazırlıklı gitmiş yani. Peki bu ekipmanları nasıl kullanıyor? Özellikle o ölümcül bakışlardan nasıl korunuyor? Perseus sadece güçlü değil, aynı zamanda akıllıca davranıyor. Medusa'nın mağarasına yaklaştığında ona doğrudan bakmaktan kaçınıyor. Bunun yerine Atina'nın verdiği o parlak kalkanı bir ayna gibi kullanıyor. Medusa'nın yansımasını kalkandan takip ediyor. Zekice bir taktik. Kesinlikle. Ve Medusa uyurken, yani en savunmasız anında yine kalkandaki yansımasına bakarak yaklaşıyor ve Hephaistos'un verdiği o keskin kılıçla başını tek bir hamlede kesiyor. Ve hikaye burada bitmiyor değil mi? Kesilen baştan bir şeyler oluyor. Evet, bu da mitin ilginç detaylarından biri. Medusa'nın kesilen boynundan, yani ölümünden iki varlık doğuyor. Kanatlı at Pegasus ve altın kılıçlı dev Chrysaor. Bunlar aslında Poseidon'la olan o zoraki birlikteliğin sonuçları olarak yorumlanıyor. Yani Medusa'nın ölümü bile yeni bir doğuşu, beklenmedik sonuçları beraberinde getiriyor. Pegasus'un doğumu bile bu trajik olaydan kaynaklanıyor demek. Peki tüm bu olan bitenin ardından Medusa'nın hikayesi bize ne anlatıyor? Yani bu mitin taşıdığı sembolik anlam nedir? Sadece bir canavar hikayesi olmadığını konuştuk. Kesinlikle değil. Medusa'nın öyküsü zamanla, özellikle modern yorumlarda çok güçlü bir sembole dönüştü. En başta uğradığı korkunç adaletsizliğin, yani masumken cezalandırılmanın bir sembolü. Cinsel şiddetin ve sonrasında kurbanın nasıl suçlanabildiğini, nasıl canavarlaştırıldığının acı bir alegorisi olarak okunuyor. Yani o aslında ilahi gazabın ve belki de o dönemin ataerkil düzeninin bir kurbanı mı? Aynen öyle. Poseidon'un eylemi cezasız kalırken kurban olan Medusa hem tanrıça tarafından lanetleniyor hem de sonunda bir kahraman tarafından öldürülüyor. Bu güç dengesizliklerini ve adaletsizliği çok net gösteriyor. Ama günümüzde özellikle feminist düşüncede ve sanatta Medusa figürü farklı bir anlam daha kazanıyor. Nasıl bir anlam? Şöyle, Medusa artık sadece kurban olarak değil, aynı zamanda bir direniş figürü olarak da görülüyor. O yılan saçlar, o öldürücü bakışlar, bazen uğradığı haksızlığa karşı bir öfkenin, bastırılmış dişil gücün bir ifadesi olarak yorumlanıyor. Yani canavarlaştırılan kadının gücünü geri alması gibi bir sembolizme bürünüyor. Sanatta, edebiyatta sıkça karşımıza çıkıyor bu yorum. Onun o lanetli güzelliği, trajik kaderi ve karmaşık kimliği insanları düşündürmeye devam ediyor. Anlıyorum. Yani hikaye başlangıçtaki o saf güzellikten korkunç bir dönüşüme, trajik bir sona ve oradan da günümüze kadar uzanan, sürekli yeniden yorumlanan çok katmanlı bir anlatı sunuyor bize. Kaynaklar bu mitin aslında ne kadar derin ve düşündürücü olduğunu gösteriyor. Evet, tam olarak öyle. Medusa'nın hikayesi basit bir canavar masalı olmanın çok ötesinde. Bu incelemeyi bitirirken dinleyicilerimize de bir düşünce egzersizi bırakalım belki. Olur tabii. Mesela şunu düşünebiliriz. Medusa'nın binlerce yıl öncesine dayanan bu öyküsü, bugün yaşadığımız dünyadaki adalet arayışları, gücün nasıl kullanıldığı ya da kötüye kullanıldığı, susturulmaya çalışılan, haksızlığa uğrayan sesler hakkında bize neler fısıldıyor olabilir? Güzel bir soru. Yani bu antik mit, günümüzdeki mağduriyet deneyimlerini anlamak, belki empati kurmak açısından bize hala yol gösterebilir mi? Hangi dersleri çıkarabiliriz? İşte bu sorular üzerine düşünmek, mitlerin sadece eski hikayeler olmadığını, aslında insanlık durumuna dair evrensel gerçekleri barındırdığını görmemizi sağlıyor bence. Medusa'nın trajedisi bu anlamda hala çok canlı ve konuşmaya değer.
Bu derinlemesine ve gerçekten düşündürücü bakışta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bu derin yolculuk için teşekkürler. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için gerçekten çok önemli. Hoşça kalın. Hoşça kalın.